Yián fúni sóiya. Oinnodike cúço cúço masum baiccá ókkolore dud di no farer, nizor córilot kissú nai, dud aibó hottú? Ebábe tará beci hoctho far. Fúinno no mor báiyain, ki fúinno de? Maattún dud no faiyé fuain mori zargói de. Dud no far de kiyólla? 3-4 din uwaiccá maaye bát hái no faille dud aibó né? Dud no far de yíanolla bóli beci beci gura fuain ókkol mori zargói. Bát no far, faní no far, mori zargói. Ar ítarare háiddo proyozon. Ítarallá zebábe fare, nouka di fare, zebábe fare, gaiththá thík gorí fare, ítarallá háiddo fasón nan ehón beci zoruri. Gotá háliya raiti aiyó añára prai 2 lak tiar uore háiddo ókkol foóñsaiyí, ókkolor hálor haindár modé aái no farer de ikká, Bangladecor ikká, na wafos góror ikká, zai no fare, na uwaiccá ticcá moredde ítarallá, hána loti ítarallá, aijja dabai ucúl loti, prai 2 lak tiar uore, mane ki, ekkán bot 50,000 tiar kerai gorí añára ókkol asé mal. Ete ratiya bout hoctho gorí hána diya forer bái añárattú. Añára ratiya ze goto háliya foru bec kissú hána fathai, háliya ratiya fathai, añára za fathai, bibinno maincé zin help goijjé. BGB hoi no fare fán ratiya sur gorí noukat tuli ar hána in diya forer de. De gura gaiththar 20-25 házar tiañ gorí bára gorí ore goto 2 dine añára prai 2-2.5 lak tiar hána fathai. Toi in zodi añára ekkán video zodi aga guru ói zagói, ekkán sohozogita gora no foribo, zate BGB dhoóñr goi fai félaibo, añára nizor uore ekkán osubida ói zaibo. Eto sohozogita ziyán gorir yián de bondo ói zaibo. Báiyain, aijja yián dahá bolla saidde no, wan hoite saidde mor báiyain. Aijja de asé, añí Nur Kamal, añára kissú manúic miliyane eddur gorí farir, ar ek dháhattú ar kissú manúic miliyane, ar kissú maincór mane ki help ókkol foóñsana. Añí tuáñrare yián no hoir, mana no gorir to, tuáñra no goijjó insaniyotor ham. Añí cúdu Nur Kamale goijjúm de, yián mana no gorir. Kintu hoóidde ki, onorá to mili zuli añárar koumor ham gora foribo, en hoite saidde. Tóile báiyain, aijja só onorá, añárar kissú niroc manúicor duara kissú manúic ere hái no fari, loi no fari, mori zargói de. Ítarallá alhamdulillah hoó bekkúne, aij háliya rati añára kissú ere, raitor 2ta baijje, mane ki, zendilla hálor haindár modé uwaiccá ticcá añára hoto maa boin ain mori zargói, ítarallá hána loti, mane ki dabai ucúl loti za kissú fari ta kissú di feçai. Tóile só arekkán mamala, sobse beci guruttofurno mamala, yián fúni sóiya. Oinnodike cúço cúço masum baiccá ókkolore dud di no farer, nizor córilot kissú nai, dud aibó hottú? Ebábe tará beci hoctho far. Fúinno no mor báiyain, ki fúinno de? Maattún dud no faiyé fuain mori zargói de. Dud no far de kiyólla? 3-4 din uwaiccá maaye bát hái no faille dud aibó né? Dud no far de yíanolla bóli beci beci gura fuain ókkol mori zargói. Ar kissú endilla hóbor aiccé, héçe de asé hondilla bóli hoilé, delivery óiye de beci duk gorí ane, na héçe dóroní asé, na daktor asé, endilla foijjonto añárar hañsé kissú hóbor aiccé. Dua goró, ítarallá mane ki, Allaye de asé, ítarar fuain delivery zin ór hín basibálla, maa baf basai rakibálla. Tóile cúkuriya, onorá no faró de dikíre hom se hom nizor koumolla dua óile goró, ze báinne modot gorí faró modot goró, no faró de báinne Allar hañsé hát tuli dua goró bái, in nizor koum beci dukkót, beci hoctót, buijjó né? Cúkuriya, video bá bála laile share goró, ar mili zuli ze zontu faron nizor koumolla modot ókkol di foro.